Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Раджы президентӕн уыд ӕрвылазон традицион пресс-конференци. Дзырд цыд бирӕ ахсджиаг фарстатыл, уыдон нымӕцы уыд республикӕйы районтӕм газ бауадзыны фарста. Уый фӕрцы бӕрӕг фӕрогдӕр уыдзӕн хъӕуты цӕрӕг адӕмы цардуагон уавӕртӕ. Фӕрогдӕр уыдзысты сӕ царды уавӕртӕ. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы районтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ӕрдзон газӕй. Ацы хъуыддагмӕ бирӕ азтӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты хъӕуты цӕрджытӕ иууылдӕр. Куыст райдайдзысты ацы аз. Ныридӕгӕн цӕттӕ у ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕрӕджы йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, куысттӕ хъуамӕ райдыдтаиккой дыууынӕм азы, фӕлӕ ӕппӕт дунейы сывзӕргӕ уавӕр бакъуылымпы кодта ацы хъуыддаг. На сегодняшний день фактически экспертиза по тому проекту газификации республики, она уже прошла. Я думаю, что в середине или ближе к концу января уже начнем переговоры, переговоры по конкретной дате начала работ. Это поручение было президента Российской Федерации. По этому поручению все дополнительные вопросы, которые необходимы были для того, чтобы выполнить в целом поручение президента Российской Федерации, они все выполнены. Я думаю, что в ближайшее время, я имею в виду в новом году, в 2021 году, уже в январе, в феврале месяце уже конкретно мы будем взаимодействовать и уже определять, когда конкретно, как говорят, первая лопата воткнется в землю, скажем так. Нӕ республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕныны хъуыддагыл раздӕры ном фӕцыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Газпромы къухдариуӕггӕнӕг Алексей Миллеры фембӕлды рӕстӕджы. Ӕрдзырдтой ма ӕппӕт куыстытӕ цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ фӕуой, ууыл дӕр. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй цалдӕр азы размӕ Газпром сарӕзта Хуссар Ирыстоны газификацийы схемӕ. Ацы схемӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы районтӕ ӕдӕппӕтӕй 200 хъӕуы ифтонг ӕрцӕудзысты ӕрдзон газӕй. Ацы хъуыддагӕн ис стыр социалон нысаниуӕг. Республикӕйы районтӕ газӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг фыццаджыдӕр хорзырдӕм бандавдзӕн цӕрджытыл, фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ цардуавӕртӕ. Ныры дуджы уыдон сӕрдӕй зымӕгӕй пайда кӕнынц пецтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадат кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕ сӕрдӕн тӕвдбонты балхӕнынц ӕмӕ фӕпайда кӕнынц электрон пецтӕ кӕнӕ газы баллонтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг дӕр стыр зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны цӕрджытӕн. Ныр ӕппынфӕстагмӕ проблемӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты. Уыимӕ хъӕуты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл куыст цӕуы, арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ, хидтӕ, электрон рухсытӕ, уадзынц дон. Масштабон газификацийы фӕстӕ зӕгъӕн уыдзӕн, сӕ сӕйраг проблемӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцыд. Уымӕй дарддӕр ма зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ ӕппӕт ацы куысттӕ бакӕныны фӕстӕ бирӕтӕ фӕстӕмӕ кӕй раздӕхдзысты хъӕутӕм цӕрынмӕ ӕмӕ афтӕмӕй хъӕуты цӕрджыты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Президент ма йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы ӕрдзырдта фӕсауӕрцон электрон хаххы арӕзтадыл дӕр. Уый фӕрцы бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн республикӕйы электроэнергийӕ ифтонг кӕныны фарст. Скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Ацы аз райдайдзӕн фӕсауӕрцон электрон хаххы арӕзтад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у тынг ахсджиаг. Цӕгаттаг фарс электроадӕттӕн хаххыты профилактикон куыстыты фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕ баззайа нӕ рухсӕй. Хаххыл арӕх ӕрцӕуы аваритӕ дӕр, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕджы. Бирӕ хатт цӕрджытӕ ӕнӕхъӕн суткӕты баззайынц ӕнӕ рухсӕй. Иуыл сӕйрагдӕр проблемӕ та уый у, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр зымӕджы уазал бонты сӕ хӕдзӕрттӕ кӕй хъарм кӕнынц электроэнергийӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг бандавы республикӕйы уагдӕтты куыстыл дӕр. Ныр ӕппынфӕстагмӕ егъау социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Мӕ бон у фидарӕй абон зӕгъын, ӕмӕ 2009 фыццӕгӕм азы октябры мӕйы уышы линия арӕзт ӕрцӕуджын. Мах нӕ уырысы коллегатимӕ бирӕ фӕкуыстам, ууыл сӕгӕй бирӕ фӕкуыстам ӕмӕ ссардтам фӕндаг, кӕсы фӕндагыл хъуымасӕн. Махӕн ис инвестпрограммӕ ӕмӕ ӕрвылаз дӕр хӕусы инвестпрограммӕйӕ дих кӕнджыстӕм 2 милуанмӕ ввахс ӕхца, кӕсытӕ сӕвджысты мӕнӕ ашы линия арӕзтадмӕ. Фӕсауӕрцон электрон хахх уагъд ӕрцӕудзӕн Ручъы туннелы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ фӕсауӕрцон электрон хахх рауадзыны фарстыл дзырд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы энергетикӕйы министримӕ Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ногазон мадзал уагъд ӕрцыд Дменисы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны, кӕцы арӕзт ӕрцыд ӕрӕджы. Сывӕллӕттӕн та фӕуазӕг сабидоны бӕстыхай инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы арӕзтадон компани сарӕзта, уый сӕргълӕууӕг. Дменисы хъӕуы рӕвдауӕндоны дӕр сӕмбӕлдысты ногазон бӕрӕгбоныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй иуыл аивдӕртӕй сӕ иу мӕнӕ ацы сабидон. Сабидон сарӕзта арӕзтадон фирмӕ «Бадо», йӕ сӕргълӕууӕг Уалыты Владислав ӕрвылаз дӕр арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ лӕвӕрттимӕ бацӕуы ардӕм. Сывӕллоны цӕхӕрадоны номдзыд кӕстӕртӕ цы схъомыл кӕнат, ӕвӕрцон радта. Цома иулдӕр хорз ногазтӕ цӕрд. Сывӕллӕттыл дӕр, родителтыл дӕр ма нӕхъӕн Ирыстоныл дӕр. Сабиты номӕй Владиславӕн арфӕ ракодта рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг Джиоты Манана. Уый ма йӕ хъазыны хуызы схуыдта нӕ Митын Дада дӕр. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, мах та уый амондӕн. Бузныг алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр балӕггад кодта дӕ номӕй, уыдонӕн иуылдӕр бузныг, алы аз дӕр нын балӕггад кӕнут мӕ, уын Хуыцау бирӕ радта. Алы аз дӕр хорз мӕнӕн изӕр. Иумиагӕй. Тавахутиллала цӕрӕнбон бирӕ, ал хорз ногазтӕ цард. Сабитӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал Кавка ӕмӕ райгӕйӕ арвыстой 2009 аз. Джиоты Оксана Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.